eres Dios, el Padre del amor, la creación te canta una canción del día en que calmaste todo el mar para que no tuvieran miedo. De cuando el ciego pudo ver, de cuando la muerte te obedeció, de cómo en la brisa está tu voz soplando vida a mi hueso. Oh, no, fallarás, tu paz me hace volar. No, fallarás, tu paz me hace volar. Eres Jesús, principio y el fin, la creación te canta siempre a ti. Del día en que caminaste sobre el mar y tu manto curó mis heridas. De cuando el mudo pudo hablar, de cuando nos viniste a rescatar, de cómo la tumba no pudo contener la inmensidad de tu amor. Fallarás, tu paz me hace volar. Fallarás, tu paz me hace volar. Trae tu paz a mi corazón. Trae tu paz a mi alma, Señor. Eres mi Dios, eres todo en mí. Tú eres mi Dios, todo Muestra tu gloria, yo creo en ti. Yo sé que tú tienes el control. Tú tienes el control. Trae tu paz a mi corazón. Pones paz a mi corazón. Eres mi Dios, eres todo en mí. Eres mi Dios, todo Muestra en ti. tu gloria, yo creo en ti. Yo creo en ti. Fallarás, tu paz me hace volar. Nos hace Este es un reportaje para Generación Extrema TV. Vamos a preguntarle a la gente qué piensa sobre Generación Extrema. Aquí tenemos a nuestra cumpleañera Lili. Fiesta, fiesta, sí. Sí, tenemos una pregunta muy buena para todas las personas que están aquí. Hoy queremos hacer esta pregunta. ¿Qué piensa usted de Generación Extrema? Tiene 5 minutos. Todos los materiales aquí bien ricos. Uy, qué rico. Piensa que Generación Extrema es muy rico, Excelente. que es muy excelente. Y bueno, Son 5 minutos, tiene que gastarlos. no sé. Vi, que es muy Aquí chido. tenemos también a nuestra amiga Valeria. ¿Qué piensa usted sobre Generación Extrema? ¿Qué piensa que es Generación Extrema? ¿Qué cree? Para usted, ¿qué es Generación para usted, ¿qué es Generación Extrema? Tiene 5 minutos.
Es algo impresionante, una cosa muy linda. Chiva, muy tan ¿No está grabando? sí, sí. Estamos en entrevista. Tenga paz. Dios es amor, tenga paz. Continúe. Por eso estoy aquí hace rato. Se le acabaron los 5 minutos. Gracias. ¿Qué piensa usted? Para usted, ¿qué es generación extremadamente extrema? ¿Qué te diré? Es algo bien chido, claro. Sí, es algo bien chivo, así como extremo, yeah, todo. Extremo. Es extremo como el Sí. hágalo conmigo. Yeah. Vamos a preguntarle aquí al compita de la gorra morada, dice Death Trigger. Es el juego de PlayStation 1 para PC. Tiene 5 minutos para decir ¿qué piensa usted? No, ¿cuál era la pregunta, camarógrafo? ¿Qué es generación extrema? ¿Para usted qué es generación extrema? 5 minutos. Caña, tráigame el plato. Es su opinión. Es mi opinión. Le queríamos grabar un moco. Creo que el moco hubiera hablado más. Ahora tenemos aquí a esta. Disculpe, muchacho, ¿cómo se llama usted? Aquí tenemos a Hazel. Ella es nuestra nueva amiga de Generación Extrema. Para usted, ¿qué te pareció esta reunión de fogata, más mariscos, embarradas? ¿Qué te pareció? Sí, muy bonito. Tiene 5 minutos, tiene que usarlos todos. ¡Hola, mami! Muy bonito, me va a comer su marmelo. ¡Hola, mami! ¿Para usted qué es generación extrema? Para usted, ¿qué es Generación Extrema y qué opina de esta reunión que tuvimos hoy? Sus palabras me han dejado pasmado. No, tiene 5 minutos. Sin palabras. No sabe qué decir. Es tan bueno que se quedó sin palabras. Sí, ¿ustedes qué piensan sobre Generación Extrema? ¿Qué siente? ¿Qué es la pregunta? Se me olvida siempre. Para usted, ¿qué es Generación Extrema? Es un lugar donde venimos a cantar y a bailar y a jugar para aprender sobre Dios, para conocer las obras del Señor y sí. Te digo algo, la pregunta. Te digo algo. Tu respuesta fue la mejor. Has ganado. Tan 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 tan. ¡Guay, que no hay premio! ¡Tenemos un par de malvadistas! ¡Quemados! Mi amor, tú puedes ir a agarrar allá. Mi amor. Para usted, ¿qué es? Generación Extrema. Generación Extrema. Generación Extrema. 5 minutos. Ya, ahora sí hablo. Generación Extrema. Es donde venimos a reunirlos para adorar a Dios, pasar tiempo con los demás, conocernos. Excelente, venga acá. Venga, ya tenemos nuestro nuevo asistente. Excelente. Mi pregunta para... Pero sé que se venía a andar la lucecita. ¿Qué suave? Porque Ángelo me acaba de dar una super idea. No hay que tratar Demos todo un el segundo, vamos a comerciales. Llegamos de los comerciales, la noticia voladora, porque va volando por donde va pasando, ¿no? Que la cámara. ¡Ay, qué chido! ¿Se ve muy bien? Sí. Excelente. Ahora volver a empezar. ¿Cuál es tu nombre? Keila. Tenemos aquí una pregunta para Keila. Keila, ¿qué te ha parecido la reunión? La reunión con estos jóvenes este día, el día de hoy. ¿Qué te pareció esta formidable fogata? Perfecta, la verdad me siento muy bien. ¿Se siente muy bien? Agradecida con Dios y con Ricardo porque... Un aplauso para Ricardo.
pues gracias, ¿no? Por permitirme estar aquí, ¿no? Convivir con ustedes, estar en comunión y eso es muy bonito. Me da gusto conocer a los jóvenes con esa alegría, porque ya casi no los había visto, entonces esa alegría, con ese entusiasmo, me es muy grato y es un honor. Excelente respuesta, te has ganado un grupo de 4 marshmallows. ¡Bravo! Ahora nos ponemos serios. El micrófono. El nuevo micrófono me gusta más. No, la Este sabe más rico. Nos ponemos serios. Tenemos aquí a un ilustrísimo ilustrador que pinta y hace de todo. Pinta con pinceles, ¿verdad? Ilustrador, ilustra paisajes, ilustra en los queques cuando le echa lustre también. ¿Qué te pareció la reunión de hoy? Bueno, me pareció muy bonito, aunque tengo bastante tiempo de no participar con los jóvenes y también agradezco a mi amiga Keila que pude conocer en mi trabajo en la reserva, que me dio la oportunidad y la motivación de poder venir y compartir este rato con ustedes. Ha sido muy bonito, siguen adelante, me gusta este trabajo que están haciendo. Muy buena su pregunta. La pregunta también estuvo buena. La respuesta estuvo muy buena, por eso se ha ganado los malvadiscos quemados. Hola. Mis amigos de canal Generación Extrema TV, muchas gracias por habernos visto. Terminamos con este niño que quiere mandarle un saludo a su mamá. Hola mami. Muchas gracias por visitar nuestra página y vernos. Gracias. ¡Qué rico! No quería ofender. Que necesito cachitos. Ya no tiene pelo. No, Gerardo. ¿Qué te pareció? Tengo la mejor pregunta del mundo. Eso se trata de imagen. Es maquillaje. ¿Qué te pareció la reunión de este día con la fogata y los marmelos y las preguntas y la música y todo lo demás? ¿Qué te pareció? Ya, puedo responder. Sí, puedes responder. Ahí están sus amigas. Me pareció demasiado bueno, quiero volver otra vez y me aclaró que Dios es todo para nosotros y muchas gracias por todo y compartir un momento. Excelente respuesta, pero no tenemos premio para ti. Ellas están haciendo el premio para usted. Tenemos un hermoso premio de malvaviscos quemados que dejan su cara con un Daniela. Qué lindo nombre. Pásale. ¿Qué te pareció la reunión de hoy? Tantos amigos compartiendo con todos y obviamente escuchando la palabra y el mensaje de Dios. ¿Qué te ha parecido eso? Muy bonito estuvo. Pasar un rato con los amigos. Bonito. No hay mejor forma de pasar rato con sus amigos recibiendo la palabra de Dios. ¡Excelente respuesta! Ivania que se desbarata ya, véala. Ivania va a la cocinera. Tenemos 5 mensajes. ¿Quieres mandarles un saludo a tu mamá? Sí. Hola mami. Nada más. Sí, estamos grabando en directo. Conejito y gato y mi hermana. ¿Cómo se llama? Generación TV. Generación TV. XTV. Ya. De nuevo estamos grabando aquí para Generación TV. Tenemos a nuestra amiga aquí y a su hermano.
¿Quieren mandarle un saludo a su mamá? Sí, mandarle un saludo. Hola, mami. ¿Qué le quieres decir a tu mamá? Hola. Hola. Dice ella que se acuerda del abrazo que le diste y que pasó para otra persona. Que está herida. Mándale un saludo al perro de tu casa. Hola, mía. Hola, mía. Hola tuya también. Hola, tuya. Hola, Vamos a grabar aquí. Venga, venga. Los saludos. Chola, chola, chugo, chugo. nosotros estudiamos a grabar aquí para Generación Extrema TV. Pues queremos preguntarte, queremos hacerles una consulta. ¿Qué te ha parecido esta reunión de Generación Extrema? Demasiado buena. Demasiado buena. Nada más que cualquier otra persona. Por eso a ella le vamos a regalar un marshmallow quemado. ¡Wow! Tienes el mejor sabor del mundo. Es mi maquillaje. Ya acabaron los marmelos. Marmelos quemados. Hemos acabado con nuestro programa. No tenemos más marmelos. No Yo me más comeré premios. este.